Nrauj tsis tau koj lawm ces cia kuv mam ua koj. Zaj dab neeg no yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas muab tuaj. Nws sau tuaj nws kuj hais tias, kuv tau los yuav kuv tus txiv tau 17 lub xyoo no. Kuv tus txiv wb lub neej wb pib ntawm qhov txom txom nyem tuaj mus. Wb ob leeg mam los sib koom tes nroo khwv, zaum no wb lub neej twb zoo, noj nyob xwm teb xwm chaw, wb twb tsis nco ntshaw leej twg lawm. Tab sis hauv kuv tus txiv lub siab muaj ib nplooj siab uas tsis tuag rau kuv, vim yog kuv yug tsis tau ib tug tub los tuav nws tus ncej dab ncej qhua. Kuv tus txiv wb los sib sau ua neej tau 17 lub xyoo no, wb kuj muaj peb tug me nyuam ua ke. Tab sis nyob ntawm wb cov me nyuam ntawd puav leej yog peb leeg ntxhais tag nrho. Lub sij hawm kuv los yug kuv cov me nyuam no, kuv puav leej yug tsis tau, kws kho mob hais tias kuv yog ib tug poj niam uas qhov chaw tus tub tus ki ntawd kuv kis pob txha sib sib ti. Kuv yug tsis tau, ces kuv peb tug me ntxhais puav leej yog kws kho mob phais tag nrho xwb. Thaum lawv phais kuv tus me ntxhais thib peb, ces kws kho mob lawv tsis pub kuv yug me nyuam lawm, vim lawv hais rau kuv hais tias ib tug poj niam ib tug neeg twg lawv tsuas pub phais peb tug me nyuam xwb. Yog dhau ntawd saud, yus lub cev yuav lees txais tsis tau, yus tej roj ntsha tsis zoo lawm, thiab phais ntau tus me nyuam xiam roj xiam ntshav ntau, lawv tsis pub kuv yug ntxiv lawm. Yog li no thiaj ua ib qho rau kuv tus txiv nws muaj txoj kev ntshaw. Yam uas nws ntshaw no yog yam uas kuv twb tsis muaj muab tsis tau rau nws, vim kuv yug tau peb tug ntxhais xwb. Kws kho mob tsis pub kuv yug me nyuam lawm ces kuv yug tsis tau tub rau nws lawm. Thaum ntej kuv tus txiv kuj hais rau kuv, nws saib kuv quaj quaj tas kev, nws kuj hais rau kuv hais tias, koj niam, txawm wb muaj peb tug ntxhais xwb los koj txhob quaj, kuv yeej hlub koj. Cov me nyuam no, txawm yog tub yog ntxhais los yog wb ob leeg li, kuv yuav hlub nej cov niam tub, kuv yuav tsis ua siab phem rau koj. Lub sij hawm dhau ntev ntau xyoo los tom qab, kuv tus txiv lo lus nws tsis yog hais li qub lawm. Me koj txiv, kuv tsis paub hais tias koj txoj kev ntshaw, tsis hais kuv tsis hais koj yeej ntshaw tus tub kawg. Tab sis kuv tsis paub hauv txiv neej txoj kev ntshaw, hais tias puas ntshaw txog qhov es yus xum muab yus zaj niam tub tso tseg. Yog koj yeej ntshaw, xyov yog koj yeej ntshaw ib tug tub los xyov yog koj ntshaw niam yau kuv tsis paub. Txij kiag ntawd los kuv tus txiv mus tham hluas nkauj pib ua hluas. Thaum ntej kuv tsis hais, kuv tus txiv mus tham thiab los nws txawj mus txawj los tsev. Nws mus sab nraud los nws kuj tseem los ua zoo rau peb cov niam tub. Nws lo lus zoo yus kuj tseem hnov thiab. Ua ntev mus ntev tuaj, yog yus tus txiv ces yus mob mob siab thiab. Ces kuv txawm hais nws, kuv yim hais kuv tus txiv yim dhuav kuv, kuv yim cheem nws, nws yim ntxub kuv, nws yim mus tham hluas nkauj. Muaj ntau ntau zaus uas kuv chim chim siab tas zog, kuv tau mus hais rau cov kwv tij coj noj coj ua hais tias kom lawv pab kuv hais kuv tus txiv, vim nws ua hluas dhau kuv mob siab heev, kuv khib, kuv tsis xav kom nws ua li ntawd rau kuv. Thiab ib qho ntxiv kuv tsis xav kom wb lub neej tawg. Thaum lub sij hawm kwv tij hais nws, ces nws rov chim rau kuv. Nws haj yam ntxub kuv, nws hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam kuv tsis hwm nws, kuv muab nws rhuav rau kwv rau tij ua rau nws poob ntsej muag poob tsim. Kuv yim hais nws lub siab yim nrug deb ntawm kuv, nws mus nws tsis xav los tsev lawm. Tab sis kuv lub siab khov kho, nres ruaj npo hauv tsev tsis pub nws yuav niam yau los. Lub sij hawm no nws yeej tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo tag kev, tab sis kuv nres khov kho, kwv tij los tawv qhawv tsis pub nws yuav. Ua tus hluas nkauj chim, hluas nkauj khiav mus yuav txiv lawm. Thaum nws tus hluas nkauj khiav mus yuav txiv kiag ces nws pib vwm na, nws chim rau kuv tshaj plaws. Nws hais tias tim kuv nws thiaj plam nws tus hluas nkauj. Tab sis me koj txiv, koj puas xav hais tias koj tus hluas nkauj yuav txiv es koj chim npaum ntawd, es kuv yog koj tus poj niam diam es kuv yuav mob npaum cas rau koj? Koj hlub nws koj twb paub hais tias koj mob siab, es kuv ne, koj puas paub hais tias kuv txawj mob siab ib yam koj? Kuv tus txiv vwm vwm chim chim rau kuv tas zog. Txij ntawd los wb lub neej nyob tsis kaj siab li lawm. Nws yeej tsis kam nrog kuv pw ib txaj, tej hmo nws mus nrog phooj ywg haus dej haus cawv, nws tsis los tsev pw tom phooj ywg lawm. Tej hmo nws los tsev nws khiav mus nrog me nyuam pw, nws twb tsis nrog kuv pw. Kuv mus hais rau kwv rau tij los kwv tij hais rau kuv tias me nyab ua siab ntev mog, ua siab loj. Tam sim no nws tham hluas nkauj tiag, tab sis nws tham xwb, nws twb tsis tau yuav ib tug los rau hauv tsev. Yog txog thaum peb tus tub yuav kiag ib tug los rau hauv tsev lawm, txawm koj tsis hais los peb ua kwv ua tij peb yeej pom ntsoov, peb yeej yuav hais. Es koj ua siab ntev nawb mog me nyab, rov qab mus nyob tu yus tej me tub me nyuam twj ywm ua lub siab ntev. Ib hnub twg nws yeej yuav rov qab ua zoo rau koj xwb. Kuv lub neej ces kuv xaus kiag rau lo lus hais tias siab loj thiab siab ntev rov qab los ua nrog nws nyob. Nyob nyob ib ntus tom qab, kuv twb tsis paub, tau kuv paub xwb nws twb mus tham dua ib tug hluas nkauj swm swm tas kev lawm. Tus hluas nkauj no nws tseem yog hluas nkauj 15 16 xyoo xwb. Thaum kuv tus txiv mus tham kiag tau tus hluas nkauj niam mos ab no, kuv tus txiv pib los cem kuv, neeg laus tsis muaj neeg laus. Kuv tus txiv pib los hais rau kuv hais tias rhuav kuv, kom kuv tawm hauv nws lub neej mus. Tab sis kuv tso tsis tau nws, kuv tsis kam mus. Thaum kuv mus hnov kuv tus txiv thiab nws tus hluas nkauj nkawd tej lus, pom nkawd tej ntawv uas nkawd sib sau ua ke, tus hluas nkauj yeej muab kuv tus txiv hu me koj txiv, kuv tus txiv yeej muab nws hu me koj niam. Ces yeej mob kuv siab na, hais ncaj qha hais tias yus yog niam txiv, nws yog yus tus txiv. Kuv yeej khib yeej mob kuv siab, kuv tau hu rau tus hluas nkauj no. Tus hluas nkauj no tau nrog kuv sib ceg. Kuv hais rau tus hluas nkauj ntawm no hais tias, niam hluas, koj puas paub hais tias tus neeg koj tham niaj hnub no yog kuv tus txiv? Tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias paub kawg. Kuv hais rau tus hluas nkauj hais tias koj twb paub ua cas koj tseem tham kuv tus txiv? Tus hluas nkauj tau teb rau kuv hais tias, es koj tus txiv tuaj tham kuv ne, nws yog kuv tham koj tus txiv. Kuv hais rau nws tias txawm yog kuv tus txiv tuaj tham koj los koj twb paub hais tias nws muaj poj niam, tsis yog koj tham. Ces nws tus hluas nkauj txawm hais li no rau kuv, tus hluas nkauj hais tias, es koj niag txiv tuaj hais rau kuv hais tias koj yog niag poj tshob ne, koj twb muaj tsis tau ib tug tub tuav nws tus ncej dab ncej qhua ne, es koj tus txiv thiaj tham kuv ne. Es nim no koj txhob hu tuaj cem kuv no. Ces kuv txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv yeej yug tsis tau tub los mas, tiam sis wb twb muaj peb tug me nyuam ua ke lawm, es thov koj txhob tham kuv tus txiv lawm. Tus hluas nkauj tias tham thiab, yog koj hais kom tau koj tus txiv xwb, yog koj hais tsis tau koj tus txiv ces tuaj tham kuv ces kuv kuj tham xwb tiag. Ces tus hluas nkauj nrog kuv sib ceg na. Hluas nkauj nrog kuv sib ceg ces ib pliag ces kuv muab xov tooj khwb lawm ces hluas nkauj xyov hluas nkauj hu li cas rau kuv tus txiv li ces kuv tus txiv los txog tsev ces nws los ua hav heev yuav muab kuv ntaus. Ua heev hlo yuav muab kuv ntaus xwb ces kuv hu rau kwv tij ces kwv tij tuaj hais tuaj cem kuv tus txiv ces zaum no kuv tus txiv khiav kiag tawm hauv tsev mus na. Nws khiav kiag tawm hauv tsev mus ces nws mus nrog tus hluas nkauj nyob nyob ob peb hnub ces zoo nws siab nws mam rov los. Kuv kuj ua twj ywm vim tias kuv hlub hlub kuv tus txiv tas zog, kuv tsis xav tau lub npe poj nrauj, kuv tsis xav khiav ntawm nws mus. Ces lub sij hawm no nws yeej nyob tos nws tus hluas nkauj ntau xwb na. Ces nws tau los hais rau kuv tias nws yuav yuav niam yau, Kuv tias vim li cas ho yuav yuav niam yau, kuv tsis kam. Ces nws tias koj niam, koj na koj twb yug tsis tau ib tug tub rau kuv, tsis muaj ib tug tub los tuav kuv tus ncej dab ncej qhua thaum kuv laus, tsis muaj leej twg hlub. Ces koj cia kuv mus yuav niam yau es kom niam yau los yug kom tau tub es thiaj muaj neeg tuav wb lub neej rau yav laus. Kuv tias kuv tsis kam. Kuv twb muaj kuv peb tug ntxhais, txawm yog tub txawm yog ntxhais los yog wb me nyuam lawm hnub laus lawv yeej hlub wb. Kuv tsis kam nws yuav ces nyob rau txoj cai ces yog kuv tsis kam nws yuav tsis tau na. Ces nws tus hluas nkauj thib ob no yeej txaus siab los ua nws tus niam yau, nkawd yeej ua zaj ua ntxeev hais tab sis kuv tsis kam ces nws hla tsis dhau txoj cai nws yuav tsis tau. Ces tus hluas nkauj chim os, nws tsis yuav tus hluas nkauj li thiab ces tus hluas nkauj chim ces tus hluas nkauj no khiav mus yuav txiv lawm. Ces zaum no nws rov qab los vwm zaum thib ob los chim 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 ces nws yeej tsis xav nrog kuv nyob tsis xav nrog kuv pw li lawm. Tab sis kuv tseem hlub nws heev, ces kuv yeej ua zoo tshaj plaws rau nws, ntxias nws kom nws lub siab npuab kuv nrog kuv nyob. Tab sis lawv tus txiv neej twg yog nws tau qhib nws lub siab ua hluas lawm, nyuaj nyuaj rau nws thim rov qab. Txawm kuv yuav ua zoo rau kuv tus txiv npaum cas los nws tseg tsis tau nws txoj kev ua hluas lawm. Txij zaum ntawd los nws kuj tsis tham muaj tug lawm, tab sis nws ua hluas, ncaj tus twg los nws tham tus ntawd mus li, ncaj poj nrauj tham poj nrauj, ncaj hluas nkauj tham hluas nkauj. Kuv mob mob siab los tau ib tog xyoo. Thaum no kuv dhuav kuv tsis hais nws lawm. Thaum kuv tsis hais nws lawm ces nws tau tau zoo ua si na. Nws mus ua si haus dej haus cawv qaug qaug, nws mam mus nrog hluas nkauj pw ces nws mus kis tau mob na. Ces ua ntej ib ntus ntawd mas wb sib sib chim tas kev ces wb yeej tsis pw ua ke. Ces zaum no nws mus kis tau mob los ces nws tsis nrog kuv pw ces nws kuj tsis tau kis rau kuv. Thaum nws paub kiag hais tias nws mob ces nws los quaj nyoo thov los luag hais tias kom kuv rho nyiaj mus kho nws, nws kis tau mob lawm. Chim kuv heev heev kuv tsis kam. Kuv hais tias kuv tsis kho, leej twg ua si ces tus ntawd kho xwb, tsis yog kuv hauj lwm kuv tsis paub. Nws quaj thov lo lua nyoo ib puas yam tsav, nws yog tus txhaum tag nrho. Txij zaum no mus nws mam li zeem, nws yuav tsis ua si ntxiv lawm, thov kom kuv kho nws, nws yuav los ua ib tug txiv tsev zoo. Ib tsoom viv ncaus Hmoob, peb cov poj niam ces siab muag muag. Cov txiv neej ua rau peb chim npaum twg los thaum lawv siv kiag lawv ib lo lus zoo los hais rau peb, hais lo lus mos lus muag los npliag peb lub siab ces qhov chim twb ploj tag nrho lawm. Kuv tus txiv los quaj thov nyoo lo lua, thov kwv thov tij, ces kwv tij kuj hais kuv tias nws nyoo lawm, tej zaum nws yuav tsis ua si lawm ces kom kuv kho nws, kuv kuj tau kho kuv tus txiv tus mob zoo. Dhau li ntawd los nws kuj los ua zoo nrog peb pab niam tub tau ib ntus. Thaum ntawd nws paub nws plaub mob mas nws txawj hlub yus tshaj plaws, ua ib tug txiv tsev zoo kawg. Dhau kiag ib ntus tom qab rov zoo li qub. Tos luag tej laus hais tias qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab no los yeej yog tiag tiag. Dev tau noj dev tawb quav lawm ces dev tseg tsis tau. Kuv tus txiv nws tseg tsis tau nws txoj kev ua hluas. Lub sij hawm ntev zuj zus mus ces nws rov ua hluas npaum qub. Tab sis zaum no nws muaj mob ib zaug li no lawm, ces nws ib nyuag ntshai kuv zog. Qhov nws ntshai no mas nws ntshai nws zais nws tsis qhia kuv paub xwb os, tsis tau txhais hais tias nws ntshai kuv es nws tsis tham. Luag ntshai lawm mas luag haj yam ntse zais tob tshaj qub. Nws mus tham tau ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj muaj 14 xyoos, nws tsis qhia kuv. Tau kuv paub, ces nkawd twb sib swm heev lawm thiab. Muaj neeg pom lawv hais rau kuv, es kuv hais rau nws hais tias, puas yog nws tham tus me nyuam hluas nkauj ntawd nws tsis lees. Nws hais tias nws yeej tsis tau li, tsa tes twb tsa npav tuag twb tuag, nws yeej tsis tau tham. Kuv tias ok, tsis tau tham los tsis ua cas, yog koj tsis lees los tsis ua cas, tsuav txhob tham. Tab sis thaum no mas yus yeej khib khib nws heev na, yus yeej tseg tsis tau yus tus txiv, yus yeej mob mob siab khib khib, yog yus tus txiv lawm yeej khib, tab sis hais tsis tau nws lawm ces kuj loog tag yam li qhov mob uas twb loog tag lawm. Yus kuj ua tau siab txias cheem tau yus tus kheej. Nws yeej tsis lees hais tias nws tau tham tus hluas nkauj no, tab sis nws nyiag ntshis zais nyiaj, yav tas los mas nws khwv tau nyiaj npaum cas, yus yeej yog tus khaws nyiaj cia. Tab sis zaum no nws mus khwv nyiaj, nws qee ntsia nyiaj mus rau tus sab tod lawm, yus yeej paub tias nws muaj qhov txawv, tab sis nws yeej tsis lees hais tias nws tau tham tus tod li. Ces kuv yeej soj nws los ntau ntau zaus, yeej soj txhij soj txhua. Kuv mus yuav lawv tej, lawv hais tias caws rau hauv tsheb kom tham xov tooj yus hnov, kis npaum cas kuv mus yuav txhua coj los caws. Thaum kuv hnov nws thiab nws tus hluas nkauj tham ua rau kuv mob siab tiag tiag. Ib tsoom viv ncaus sawv daws, yog nej paub hais tias nej tus txiv tham hluas nkauj lawm, yus txhob lob chaw mob siab rau yus mog. Yog koj tseem mus hnov lawv tej lus uas lawv tham zoo zoo thiab haj yam ua rau yus mob siab heev. Thaum kuv hnov kuv tus txiv thiab nws tus hluas nkauj cov lus, kuv plawv tshuav nres xwb, siav tshuav rho los ua tsis tau li cas. Kuv tau tham rau neej tsa, neej tsa hais tias ua siab txias soj kom tau ntes kiag kom tau ntawm tes mam hais, rau qhov nws tsis lees. Thaum no kuv thiaj li soj nws. Muaj ib hnub nws tus hluas nkauj thiab nws nkawd sib teem mus sib ntsib rau nram ib qho hav liaj, muaj ib koog ntoo nyob tim ntug liaj. Nkawd sib teem mus sib ntsib ces kuv caum qab na, kuv pom nkawd cov ntawv, ces kuv caum nws qab mus. Mus txog tim hav liaj ua cas pom nws lub tsheb nres puag tim hav ntoo. Kuv xav ntshe nkawd nyiag kev sib ntsib sib tham dog dig xwb no kuv cas tiaj lias mus. Mob siab tiag tiag pom nkawd tseem sib tsuav hauv tsheb. Kuv tus txiv tseem caij ntees tus hluas nkauj, chim kuv dhau, tab sis kuv cheem kiag kuv tus kheej, ib ce tshee nas xwb. Kuv hu kiag rau dab laug ces dab laug hais tias koj txhob maj ua li cas rau yawm yij na, nkawd puas tau pom koj no. Ces kuv hais rau kuv tus nus hais tias tsis tau, nkawd tsis pom kuv. Kuv tus nus tias yog li ko no ces tos kuv coj tswv zos tuaj na. Kuv tus nus coj kiag peb tus tswv zos tuaj mus txog ntes tau nkawd sib caij nrees. Lawv yuav muab kuv tus txiv ntes mus kaw. Ces kwv tij tuaj thov, kwv tij tias kom txhob kaw, muaj dab tsi los mam sib hais, yog tsis sib yuav los sib nrauj nyias mus nyias xwb tso, muab tej vaj tej tsev rau kuv kom tag, lawv niag tub txhaum lawm ces nim no kom lawv niag tub tawm xwb. Ces zaum no yeej npaj txhij na, yeej npaj txhij hais tias ua ib siab nrauj, vim nws tsis hlub kuv tiag. Nws txoj kev ua hluas nws muab saib loj tshaj txhua tsav txhua yam lawm ces kav liam nrauj. Tswv zos lawv thiaj tau muab kuv tus txiv thiab nws tus hluas nkauj coj los nug. Tswv zos lawv nug hais tias yog vim li cas kuv tus txiv twb muaj kuv es nws thiaj pheej tseem ua hluas ua luaj. Kuv tus txiv tau teb rau tswv zos lawv hais tias vim kuv yug tsis tau tub rau nws. Nws lub siab ntshaw ib tug tub ntshaw tshaj txhua tsav txhua yam. Yog li no nws thiaj nrhiav kom tau ib tug niam yau los yug ib tug tub rau nws. Thaum no ces kuv yeej tu siab nrho hais tias ua niam txiv laus los txog txij no, kuv txoj kev zoo koj tsis pom. Koj muab tus tub coj los txiav wb kev txij nkawm, kuv ua siab nrauj koj, txij hnub no mus kuv tsis yuav lawm. Thaum no ces yeej sib hais mus rau qhov nrauj lawm xwb na, kuv khiav kiag rau tim no. Yeej ua tej ntaub ntawv, lawv twb hu nom tswv hu tuaj hais tias teem hnub mus sib nrauj xwb. Thaum no kuv tus txiv saib zoj nws txhaum, kwv tij qhia rau nws hais tias nws txhaum, nws yuav poob cai tag nrho 100 yam tsav, me tub me nyuam vaj tse poob rau kuv du lug. Txiv neej Hmoob siab phem phem na ib tsoom viv ncaus, thaum lawv paub tias lawv yog tus txhaum, thaum lawv paub hais tias lawv swb txoj cai lawm, lawv tig hlo muab lawv lo lus mos lus muag coj los ntxias los npliag peb poj niam lub siab kom siab muag. Thaum no kuv tus txiv tau tig hlo ua zoo rau kuv, hu tuaj rau kuv. Nws siv nws tej lus mos lus muag, lus zoo thaum ua nkauj ua nraug coj los hais rau kuv, los npliag tau kuv lub siab, thiaj ua rau kuv cia li nyiag kev rov qab mus nrog nws nyob. Kuv ua rau kuv niam kuv txiv, kuv neej kuv nus poob ntsej muag tshaj plaws rau kuv zaum no. Vim yog kuv yuav ua, kuv ho tsis nyob twj ywm es ua twj ywm ua tus neeg lag ntseg dig muag tsis paub tsis pom tsis hnov. Kuv ua tsis tau, kuv hais tias yuav nrauj tab sis tsam no yuav nrauj txog tes kuv ho cia li nyiag kev rov qab mus nrog kuv tus txiv nyob ntsiag to. Ua rau kuv niam kuv txiv lawv chim chim rau kuv, kuv cov nus yeej hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg rhuav plhu tshaj plaws. Kuv mus zaum no ces kom kuv txhob tuaj, txhob khiav nkauj fa tuaj ntawm lawv ntxiv lawm. Txawm yuav yij yuav tsim, kuv tuag kuv los ua ib siab tuag rau yus txoj kev ruam, txhob tuaj ntxiv lawm. Ces kuv kuj tau ua ib siab rov los, kuv tias kav liam, kuv niam kuv txiv kuv tej neej tej nus chim rau kuv los lawv tsuas chim ib pliag xwb, tsuav kuv txhob plam kuv lub neej, kuv rov qab los nrog kuv tus txiv nyob. Thaum kuv los nrog nws nyob na, rov qab los tshiab tshiab yeej sib zoo vim hais tias luag ntxias yus, luag tsis xav plam lub vaj lub tsev, luag tsis xav plam luag tej tej nyiaj, ces luag thiaj ua zoo ntxias yus kom yus siab muag rov los nyob. Dhau plaws qhov ntawd mus ib ntus ces nws rov ua hluas npaum qub, kuv hais tsis tau nws li thiab lauj. Thaum no neej tsa los yus ua rau neej tsa poob ntsej muag tag, yus tej neej tej nus tu siab tag, lawv tsis pom qab pab yus lawm. Kuv tus kheej los kuv txaj muag mus ntsib kuv neej kuv tsav, txaj muag mus qhia rau kuv niam kuv txiv hais tias kuv tus txiv tsis hlub kuv, nws zoo li qub. Vim yus tawv yus, yus rhuav yus ntsej muag xwb ces kuv tsis pom qab yuav mus tham rau leej twg, kuv ua twj ywm. Rov qab los zaum no kuv los ua neej nrog nws kuv kho siab tiag tiag. Lwj siab tshuav tuag los kuv tsis pom qab mus qhia leej twg, tsis paub yuav piav qhia leej twg. Ua twj ywm rau lub siab xwb. Ces thaum no kuv tus txiv tham tham hluas nkauj heev na. Nws mus lawm tsheej hmo, hmo xav los tsev los los, hmo tsis xav los tsev los nws yeej tsis los tsev. Ces peb lub neej tam sim no mas peb txhua tus yeej muaj ib leeg ib lub xov tooj. Kuv yeej nkag mus nrog lawv ua si hauv Facebook thiab. Lub sij hawm yus mus rau hauv Facebook yus pom phooj ywg coob coob kawg. Yus tej qub neeg txheeb ze lawv muaj txhij muaj txhua los add yus ua phooj ywg. Nyob nyob ua cas muaj ib tug yog kuv ib tug qub Hmoob thaum ub, nws kuj los add kuv, ces nws kuj txawm sau sau ntawv rau kuv tias zoo siab es sib nrhiav tau nyob rau hauv Facebook. Txij ntawd los kuv tus txiv mus tham hluas nkauj txhua txhua hmo, tej hmo los lig lig, ib tag hmo mas los, tej hmo tsis los tsev. Kho kho kuv siab, kuv yuav mus seev rau kuv niam kuv txiv los lawv cem cem kuv thiab. Yus niag tsis ua rau lawv kom lawv tau ntsej tau muag, yus niag rhuav rhuav lawv ntsej muag, ces kuv tsis tau luag mus hais rau kuv niam kuv txiv. Kuv txoj kev kho siab ces kuv tsuas seev me me tawm rau hauv Facebook. Lub sij hawm thaum kuv seev, kuv tus qub Hmoob nws kuj tau los, nws tsis comment rau tom kuv qhov kuv post tawm rau tod, tab sis nws los sau ntawv rau kuv hauv Messenger. Nws kuj tau hais rau kuv hais tias txhob tu siab, txawm lub neej zoo li cas los sib ua. Yog nyob tau ua ke los nyob, nyob tsis tau ua ke los nyias mus nyias xwb es kom kuv txhob muab seev seev rau hauv Facebook. Thaum lub sij hawm no kuv tus txiv nws tham hluas nkauj mas nws tham tshaj plaws, tab sis nws khib khib lim lim hiam. Tej zaum nws twb tsis xav yuav yus lawm, tab sis nws xav xawb cai los kom dim kom tau ib puas yam tsav, ces nws xav xawb cai rau kuv. Kuv ib txwm tsis tau zais dab tsi rau kuv tus txiv. Kuv thiaj xav hais tias tej ntawd nws sau rau kuv no tsuas yog nws xav zoo rau kuv tus txiv wb lub neej es nws ib nyuag qhia kuv xwb. Kuv tsis muab nws cov ntawv lwv tawm. Ces thaum no kuv tus txiv los tshawb pom nws cov ntawv na. Kuv tus txiv ua hav heev rau kuv, kuv tus txiv muab kuv ntaus sab sab tas zog. Nws muab kuv ntaus pob muag doog tag. Nws muab kuv ntaus ntawm kuv ib sab pawj los yog plab mog ntawd ntsuab tag. Nws cem kuv poj niam xuab tsis muaj poj niam xuab, deev hluas nraug npaum ub npaum no. Thaum no kuv tsis pom qab cog siav rau leej twg, yeej kawg yuav coj yus txoj sia mus xaus rau yus niam yus txiv. Ces kuv thiaj li khiav kiag na, zaum no nws muab kuv ntaus sab sab ces kuv khiav kiag rov qab mus kuv niam kuv txiv. Lawv chim chim rau yus, neej tsa chim chim rau yus tas zog los yus yog lawv tus neeg. Thaum cem lawv cem yus tshaj plaws, tab sis thaum mob siab lawv yog tus mob siab. Zaum no muab kuv ntaus ib ce doog tag, neej tsa mob siab, neej tsa hais li cas los yuav sib nrauj, yuav ntes kuv tus txiv kaw zaum thib ob lawm. Ib tsoom viv ncaus, kuv mas yog ib tug poj niam ruam tshaj plaws vim kuv hlub kuv tus txiv tshaj plaws txhua tsav txhua yam. Zaum no yog zaum thib ob uas nws ua rau kuv, kuv twb muaj cai yuav ntes nws kaw, tab sis kuv ntes tsis tau nws vim kuv hlub nws dhau. Kuv tau khiav mus neej tsa, ces zaum no yeej hais txog qhov hais tias nrauj lawm thiab xwb. Nrauj tso muab tham haum hais tias muab lub tsev muag qhov av muag, es muab nyiaj faib nruab nrab tso kav liam nyias mus nyias. Nyob li ntawm cov me nyuam ces muab tso ua me nyuam nruab nrab, yuav nrog niam los nrog, yuav nrog txiv los nrog. Tham haum tag nrho, tab sis txog thaum kawg nws siv nws lo lus mos lus muag los ntxias kuv dua li qub. Ces kuv yeej ua siab tawv qhawv, kuv yeej xav hais tias kav liam, nws tej lus mos lus muag no kuv ntseeg nws ntau zaus, raug dag los ntau zaus nws twb hloov tsis tau, tsis ntseeg lawm. Tab sis zaum no kuv khiav ces kuv tsis coj kuv cov me nyuam ces nws txawm hu dag kuv na. Zaum no kuv tus txiv hu dag kuv tias kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm mob mob, es kom kuv rov qab mus saib kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm no ces kuv txhawj txhawj me nyuam thiab ces kuv thiaj li cia li mus. Kuv mus kuv twb tsis qhia kuv niam lawv hais tias kuv mus no ces kuv cia li tiaj lias rov qab mus tim tsev ces mus txog ces me nyuam twb tsis mob na ces kuv tus txiv cia li muab kuv kaw qhov rooj tsis pub kuv los mus tim kuv niam lawv lawm ces kuv niam lawv hu hu tsis tau kuv ces thaum lawv paub tias kuv rov qab los mus tim kuv tus txiv tim wb lub tsev lawm ces kuv niam lawv npau taws kiag ces lawv chim na. Lawv yeej tsis pab kuv li lawm, lawv hais tias kuv rhuav plhu rhuav ntsej muag dhau lawm, tsis yuav lawv ntsej muag ob peb zaug no los kuv ua kuv zaj xwb ces lawv tsis hais tsis pab kuv lawm. Ces zaum no kuv tus txiv muab kuv kaw qhov rooj ces kuv khiav tsis tau li lawm ces ua ib siab rov qab sib kho es yuav. Lam sib yuav niaj hnub no wb yeej tseem ua neej nyob ua ke, tab sis lub neej tsaus ntuj nti xwb na, yeej tsis paub hais tias lub neej yuav kawg yuav xaus zoo li cas. Tab sis vim yus tseg tsis tau, yus yog tus nrauj tsis tau ces yus mam yog tus ua. Txiv neej lawv tau muaj lawv lub xeeb ceem zoo li no lawm, dev ib txwm noj dev tawb quav nws tseg tsis tau. Txawm yuav pes tsawg zaus koj zam txim pes tsawg zaus los yeej tseem zoo li qub hloov tsis tau. Ces kuv lub neej ziag no, kuv lam ua nyob kom kuv tej me nyuam muaj niam muaj txiv lawm xwb, tsis muaj kev cia siab hais tias yus khub niam txiv yuav sov siab ntxiv lawm, es kuv tus txiv wb tseem sib yuav. Tab sis nws lub siab yeej tsis nyob ntawm kuv, txhua txhua hnub nws yeej tsis nrog kuv nyob. Es me koj txiv, kuv yog tus nrauj tsis tau, ces cia kuv mam yog tus ua. Es koj kav tsij ua si os mog, ua si yog hnub twg txaus koj lawm no ces koj mam tsum, ho yog tsis txaus koj yuav ua si li no mus tag ib sim los tsuas kuv tseem tau lub npe hais tias yog koj tus poj niam es tsis txhob tau lub niag npe poj nrauj ev xwb ces puam chawj es lam nyob dai kuv tej me tub me nyuam li no.